Hello guys, mwaramutse neza. Mbega nawe vyoba bimaze kugushikira ugatakaza nimero zose za telefone, ugasanga zavuyemwo utazanditse ku rupapuro canke ngo uzifise ahandi hantu? Uno munsi rero tugiye kurabira hamwe ukuntu ushobora gusubira kubona izo nimero, ukazisubiza muri carte SIM canke ukazandika ku rupapuro. Iyi video rero uyirungikire abayikeneye, uyandikire muri commentaire nimbe nawe vyakunze yuko ubikora. Uraza ngaha muri barre de recherche ya Google, aha hejuru uhafyonde, hanyuma wandike ijambo contact.google.com. Tuca turungika, murabona yuko dushikira kuri site web ya mbere ngaha, kuri site ya mbere ngaha. Ico ukora, urahafyonda. Turategereza gatoya, ziriko zirarodinga. Vyiza cane, murabona yuko inimero zose ngizi zica zigaruka ngaha. Inimero zose wari ufise muri telefone yawe zica zigaruka, ngizi. Ubwo n'uburyo bwa mbere. Uburyo bugira kabiri guys, uraza muri barre de recherche ukandika ijambo contact.google, ugashiramwo espace, ukandika ijambo old, baca bakuzanira ino application. Ino application rero ni nziza ku muntu yatakaje nimero ziwe za telefone. Ifise icon imeze nkuko. Uca uyinstalla, uyugurure, hama uze gukurikiza amabwirizwa bagusaba, uraza kunshimira nyuma. Nimba ino video yagushimishije, ja muri commentaire unyandikire nimbe vyakunze. Bitakunze naho uca umbwira ndagufasha. Ntiwibagire gukora subscribe kuri ino channel ya YouTube kugira ngo video zose zizoza zirasohoka uzoze urazibona mu ba mbere.